Get the point. Take a step forward. 12 verse 17 Ayubu. Egoteba ng'a Eh. eh, Tari ng'a ee. Omonene nigo Omonene nigo akombogania abare abasemia. Omonene iga akombogania abare abasemia. Obatiga getirianda. Obatiga getirianda. Igo gokorora omogaka ribaga are korwa obosemia akoreta ebitina tari ere bwanchete. Omonene iga amoomboganetie kare, ekiagera atarenge omonyene oboronge. Alafu. Nigo agokora abagambi ebiina babe abariri. Abagambi ebiina igo bakoba abariri. Naki akore omogambi akoegwa ekiina, ribaga ri'ogokegamba, ogeseri gochika, na nka noo kiarua, noo giasinya korua, gose okeereria abatureti, omanyete ng'a inche kiina buna eki mbondetera gocha, ekiagera omogambi oyo naneretie ebirengererio biaye riaki. Ogwakore osoma. Nigo agosibora chinkini chi'abaruoti. Oro Omonene nigo agosibora chinkini chi'abagaaka ase chinka buna abaruoti be chinka. Erio obaboyia ebira ebibarachi. Ng'aki? Ebibarachi, obaboyie ebibarachi. Erio obaboyie ebibarachi. Bono tiga ndaborie abagaaka baria abanene, ekebarachi ngento ki? Gento ekiya iga? Ng'aki kare? Aa nigo oko orakanyore nonya na ekerogo igoro iga ogasukia oikaranse. Okay, mwaigure na aganto akabe, kagosamusu karue ebuse, ng'a bono ribaga omonto arenge na orokini oruya, inki moigwete Omonene akomoboyia? Akabarachi. Bono gokorora omogaka akona gokora kora ebinto binge bia obwana, tari ere bwanchete, inkeri ng'a Omonene omomboganiri. Bono akogo ago yaani kagokora agokaga mbuya are, kumbe takoreti ng'aki? Tari buya. Alafu. Iga akombogania abakuani, obatiga getirianda. Na oonchorane abanto bare nokobua. Oonchorane abanto bare nokobua. Abanto basemeiri. Nigo akobaura amang'ana bagokwana. Omanyete buna bono abanto b'edini igo basemeiri ng'a barabwo ase bachicha nkobeka bare omorembe. Egochika babe ng'a barangeri gocha, onye abanto mbare batatetie omorembe, mbarabi. Ee bono, abanto ba buna gaki, aba nabwo twasemereti, naende nabwo bagoakana egesiomba, aba nabwo twasemereti bagosoma amariko, naende nabwo bakora iga. Nonya na ase obogambi omanyete ogosemeria omonto ng'aki, inse korangeria mogambi gete, ere nabo arantegerere. Kare omogambi noria omokora, ogosundoka ase ekina, ekiagera ariete echia omosoi kare, akarina echia omosoerwa. Bono riria okaete ng'a ngogokonya are, kwanyora naye okomokonya. Alafu. Na Naende obure abanto abagotu, ogosemia. Yaani okonyora nonye na omong'ina omonene iga, ribaga are gotebia moka momoragete moino aye ng'aki baba, oko na kong'anya ng'anya tari korakwa richibu, ikaransa remereria, nonye intwe buna otoroche iga tokoera ase ense twarwa mpaka ase twaikire, nabo okorora ng'a gaki abanto nakong'u bakorwa. Omong'ina oyio kwagomotebia ng'a eh baba nonye ekare buna ekare yaya aria aro nakong'u. Genda igo obange ebinto biao, koranyore oo bire ebinge bietaneti inte ebinde nkogachere. Igo obwo nobosemi amoeire, tari ere ore bobe, chi yaani obong'aini boria bwa obosemi nka amourete. Bono agokwana kende gionsi, tari iga anchete. Omanyete abang'ina mbare bakongokia akoigwa buya ekero omomura oye agoikora omong'ina oye, naende akoigwa buya agoteba ng'a igo bono riria omomura oyio are omogambi. Nderie omosubati oyio ogochia goaka esabu otige goaka matisi omoretera kababa omokore richoni, ekiagera nabo omong'ina atagete. Gose omobekere esumu omoita, ekiagera omong'ina nabo atagete omong'ina oye agambe. Okorora omochie chisegi chikoyia korwana boire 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 boire, chungusa omong'ina. Ekiagera omong'ina egasi yaye nokoigareria oroko na okogoro, buna bono nteneine igaa, ndachake koigareria oroko na okogoro buna mondigereretie iga, noramanye ng'a noroko nkoigareria? Abang'ina abakora, agosukia na okogoro omake buna aye nere tata omwana one, igo otagete gokora omwana obande inche bono tondeterera, neri nere osukia na okogoro ng'a tata, yaani inche tindochi mo omokungu omanyete, intwe kare, iga kanga oyo orire ebiranya, eh, omotebi riria kare, naende oteba ng'a inche tata tondeterera, obokora obosa. Igo Omonene iga akoura abanto abagotu obosemia, ekiagera batamoirogeti. Naende. Omonene nigo akorentera abagambi ogochaywa. Tiga naraborie, abagambi na rero mbasigire buna kare? Yaya. Ing'aki kiaba? Okomokwanera nyarebe mbuya. Omonto agotenena boria oteba ng'a aye oyokoete obogambi, aye oyokoete obochie, timanyeti egento arengerereti. Naende na sukuru nkware koigwa ntwasomete naye. Riria kare, omogambi iga are komonywa. Akomonywa, lakini rero agotebigwa ng'a ekio ngegokora ng'aki? Ngekoba. Bono tari tari intwe tore ababe, na obobani togokora ng'aki? Togoikerania. Alafu. Abanto bare nokobua iga akobaura chinguru, yaani aria babwate chinguru arakore kende gionsi, lakini ourwe chinguru chiria oba bosa. Bono tiga narababorie, buna torigereretie iga ense yaito buna obogambi bogendererete, obogambi bwera chiraundi echi chiaetire gose ibere gose isato, nchibwekaine chia kare? Bono rende aye tokomanya ng'aki ochakire gokora ebinto gete iga torore ng'a amatuko tomenyete ng'aki are. Ee. Alafu. Yakoorokia obobisi ase omosunte. Erio okoe obobisi boria bore ase omosunte bwabe oborabu. Ee bono, obobisi. Okobwata gwateba ng'a omanyete, ebinto mbire ense etamanyeti, ebinto mbire abanto batamanyeti, bono twabiruboire, kwaigweretie egotangasa ng'a gento gete nkiabete, gento gete nkiabete, bono obotuki bwakorire naki? Bwachakire. Kwaigwa ekina giachakire, ekina kiagendire, ekina kiagendire, gwacha kong'anya aria botenenigwe, ekiagera akurumete chibesa chia eserekari. Amang'ana ayio nagakorekire kare? Kare yarenge obobisi, lakini rero, monto aire naire chi chiribu isato, rora ekoba ng'a chiribu isato nchiborete aa, chiatuku mpaka chiamanywa buna aetete mpaka agachirusia. Igo naye gokoigwa amang'ana aya na gokonyarora, manya ng'a twaikire chingaki chi'omoerio. Eri giki aba? Nigo agokinia ebisaku, naende obisiria. Agokinia egesaku nonya nomochie, nkwanya korora abana bakobioka-bioka iga, naende chitageka okomiomia na okoramokia naende kong'a baria mbari meremo, baria rero namachara. Alafu. Nigo akobikora biabucha, naende obing'anyia. Alafu. Ere nigo akorusia obong'aini ase abatang'ani b'abanto bare ase ense. Ee bono, akorusia obong'aini. Erio. Erio obatiga bakombogana ere orobosa. Erende. Obatiga bakombogana ere orobosa, omonto achie kogenda gochia, omonto achie kogenda gochia moino, omonto achie kogenda gochia moino eye, bono tari ere bwanchete. Ninki gekogera abagambi babwate emechando? Ekiagera abagaka naende nabwo abagambi. Abagaka mbabwate emechando, ekiagera barabwo bagotindachera oboronge bw'abanto gete inse. Amos. Amos isano ebibugo kianda, ochake ogotirimboka. Amos isano ebiungo kianda. Egoteba ng'a ere nigo akorenta ogosira. Ere nigo akoreta ogosira. Ogosiria kwa mobosokano. Alafu. Ase abwo bare ne chinguru. Ee. Boigo nagere ogosareka gochere chiburi chinkong'u. Ya ikomi. Abanto nigo bagechete oria okorwanerera ekeene. Abanto mbakagechete oyo okorwanerera ekeene. Omotureti atoke ekenyoro ogotenenera ekeene, oyio iga abatureti bamwabo bakomogecha pi. Omotureti atoke ekenyoro ogateba ng'a kenyoro gete nkebwate amaru, mogambi takomotaka. Omogambi atoke ekenyoro okogamba ekeene buna ekeene gekogambwa, banto mbakomotaka. Abanto batagete omonto okona kogenda ebichorochoroni, oyio nere banchete. Alafu aba igo ng'ai obegete ebirengererio? Igo yasira, onde taiyo onyeroche? Ase ayio. Ase ayio buna koreng'ana mwatindacheire abataka inse. Bono ore abagaaka. Ase ayio buna koreng'ana mwatindacheire aba abataka inse. Na kobaura engano yabo. Na kobaura engano yabo. Ebe ebango. Ebe ebango. Nebe ekero moragache chinyomba chi'amagena. Bono ekero morachiagache echi'amagena maria. Abaachire. Timogochimenya. Ekomenya ngokaiyo. Na ekero morasimeke emesabibu ase Okoenda mogondo bono momanyi gosimeka emesabibu. Timokonywa edivai yaye. Edivai timori konywa. Igwa, chinyomba nabo chikwagachwa chingiya, amagena abachire, lakini omonyene amenyete nyagitari. Ntanya korwa nyagitari, naende agochenchia korwa nyagitari gochia eyende, tari korwa nyagitari gochaka. Omanyete naye kwarebori. Kwarebori naki? Ee, natindacheire ekeene ense, omonto gete ounererigwe, ee, inche nanyorire, inki chibesa echi chirankonye? Okonyora inche gogokonya otige, gokonyora ngogokonya chire, aye ogenderere gochia bosio. Igo Omonene otebire ng'a chinyomba chingiya chi'amagena abaachire, igo chiraagachwe, lakini bamenyi mbakoreti ng'aki? Ng'a nonya na emesabibu erasimekwe, banto mbakonywa. Bono rero iga, baria bakoureria abanto ebinto, egento bakonywa na amariogo, tari endagera bakoria. Mariogo naraichire. Ogomoteebia ng'a mbangere iga mia mia iga ndute, mbangere, tana komanya esababu. Naende omobori buya agogotebi ng'a ekenyoro eke giaito oborogi mbochogerete, bono inche ndoche ng'a nkorogwa nonye nkonywa mariogo aya mbonywa igo rende, lakini inche ndoche ng'a nkorogwa. Tori korogwa, enchera eria gwakanyorire, nere eywo yagarokire. Ngosoma gwakora. Inche nimanyete ogosaria kwaino ng'a nokonene. Omonene namanyete ogosaria kwabo ng'a nokonene. Na ebibe biaino ng'a nebinene mono. Na ebibe biaito nebibe nebinene mono. Nigo mogochanda omonyaboronge. Igo bagochanda omonyaboronge. Boigo mokoegwa riaki. Ekiagera bakoegwa riaki. Erio mwaseria abataka korwa ase ekegambero. Abataka mbaikogamberwa kegambero. Kere egeita. Ee, batebigwe ng'a karue igaa, karue igaa, yaani kina kiaye nkeri gotegererwa ekiagera tabwati kende. Tibakonyora obonge bwabo. Tibakonyora oboronge bwabo. Ase Omanyete, eng'encho. si ajabu konyora ng'a nonya nabwo ase egeita ekio, ng'a nonya mbarisi mbare egeita ekio. Omotaka oiche orengerereti ng'a abarisi kabaroo barabwo kabagosoma ebuku, imba rende mbantegerere, egere kabagontegerera bakonye baria bande koigwa, yamanya koba bahati mbaya, kagoika iga aria, kiaba ng'a bogambi mbogambi, na ekanisa ng'aki ere? Ekanisa. Alafu. Ekiagera eyio nengaki embe. Iga bono. Rigia ayare amaya. Bono oigwe abagaka. Rigia ayare amaya. Tari ayare amabe. Tari ayare amabe. Erio nario morabe moyo. Erio nario morabe moyo. Komorakore bo. Bono komorakore bo. Omonene Nyasae bw'Emeganda. Omonene Nyasae bw'Emeganda. Abe amo nainwe. Iga akoba amo nainwe. Buna inwe mwatebire. Buna inwe. Mwatebire. Buna, buna, nainwe, buna inwe mwatebire. Buna intwe twatebire. Gecha ayare amabe. Gecha ayare amabe. Na mwanche ayare amaya. Ancha ayare amaya. Gokoba moyo, gecha amabe, ancha amaya. Motenenere oboronge agwo ase Omanyete igwa, ekegambero. igwa, nonya na abagambi, abagambi igo nabwo abagaka, ekiagera nabwo bakorangerigwa bagamba ekina, tari bo? Ekina ngeikaranse kogamba getari bagaka? Yaya. Kee, abagaka baria ba okonyora ng'a egasi yaye ere, iga atagete onye na omonto arigete bwoye, ere atenenke, monto arigete bwoye tatenenka. Abagaka baria Nyasaye akonyire bakogambera abanto bande, bara yaani abanto aba arigete. Atenenerete eministry gete, tana kobaakana moshahara, chibesa echi nachio akonya gotagorera enyomba, omanyete rero nyomba teigochakwa mosingi, nyomba ekona kogareigwa, kiaba ng'a beka eroom eywo gochia aria, beka na eye gochia aa, beka na eye gochia moino aiga, erinde enyomba yagarea yarenge esiniini, mbesa ki agotumia, inchiri chia abanto baria atenenerete, omanyete ekero orakwe igo oratindekwe buna etigere. Etabauti nere gati y'ogotindekwa buna etigere, na aria ase Sulemani agoteba ng'a omwana okwerete enda ya ng'ina ng'aki are? Iga are buya. Etabauti nero oo, bagaka 22 verse 13 to 19 Jeremiah 22 verse 13 to 19 Jeremiah. Egoteba 13 egoteba, Obobe nobw'omonto oyio okoagacha enyomba yaye. Obobe nobw'omonto oyio okoagacha enyomba yaye. Ase chinchera chitari chia boronge. Ase chinchera chitari chia boronge. Na ase oborianania. Na ase oborianania. Koroisia chiero chie chinyomba. Arosie chiero tata gogoika okwa bore nenyomba ere eria bono nakamanyire. Oyio ogokora omogisangio oye amokorere emeremo bosa. Omogisangio oye agokora emeremo bosa, ng'a ng'a narikire emeremo ya eserekari, ng'a nache akarikwa gose na ecounty, are ecounty aro korwa jumatatu mpaka ijumaa, tanya koegwa kende, lakini oyo omorigete ere nagendererete. Arikire gose na gose na ekenyoro, arikire omochie bwa omonto, agokora korwa omotienyi ochagete bakoera tana koegwa kende, lakini eywo onde ere nagendererete. Alafu. Na tari komoakana eng'eria yaye. Tari komoakana eng'eria yaye. Obobe nobwaye omonto oyio ogokwana. Bono obobe nobw'omonto oria ogokwana. Ninyeagachere enyomba enene. Enyomba eye ekero ndang'ee konyeagacha. Enachanire chiero chinene ase rirongo riaye. Esitting room eye igo nkonyeagacha engare, naende mbeke egoroba igoro, efloor eyemo ase nkomenya, nsae ebe eya abageni. Nigo akobochora chitirisa chinkare ase enyomba eria. Ee bono. Naende ochagera chinyasi na emecharake. Alafu. Na oyeake erangi embariri ye rigori rinene. Yaani chirangi agoaka enyomba yaye tari echi chia kawaida, igo chikoba mixed up amo na emashini, tari echi chie chibundi chikona goochogani na ebite. Ere eye eko ekorubanigwa korwa Nairobi, erinde kegochicha, igo egwakwa iga omonto oria oigwe naki inee tata, ng'ai aye kwagora erangi eye korwa ng'a tochiesa, ee yarware. Alafu. Inee! Eh. Nigo okagete ng'a aye nomoruoti ore? Ore Ekiagera. okonyagochogania okwo, ogotumia chibesa chi'abanto emegongo y'abanto bande, igo okagete ng'a aye nomoruoti? Ekiagera okoamererania nabande ase oko ase okoagachera emecharake? Eh. Inee! Eh. Iso tariete endagera na konywa, naende agakora ayare ay'ekeene na oboronge? Manya nabo ekonyarekana ng'a ise omonto nabo akorete ayarenge boronge, ng'a lakini omongwana oyo okokwa omomura bw'omogaka oyo, ere okorire ebituruturu. Alafu. Ee, ase engencho eyio amang'ana nigo abete amaya ase. Amang'ana akaba amaya ase omogaka, bono amang'ana achakire gokong'a ase omomura. Ere nigo arenge konacha ebiina ebironge. Ere nigo arenge konacha ebiina ebironge. Ase abataka na ase abaremerwa. Ase abataka na abanto ki? Ase abaremerwa. Abaremerwa. Bagaka kogwachikirwe ekiina, igo gwasemerigwe ng'a aye kogoika oo, tori goika bweberereke, igo ogoika oo otenene imara, otebe ng'a buna Nyasae are moyo, aa ngwakora amagoso. Buna Nyasae are moyo, moino aa amagoso naro. Tai mang'ana ekiina neki omoshiriki, tai mang'ana ekiina neki okomonyakenyoro, tai mang'ana nogachorire aaria ase omosabu chibu, mechando teiyo, lakini ekiina kogegocha, aye ogoteba ng'a buna Nyasae are moyo. Naende abanto bakomanyete ng'a moigwete nyarebe okwanire, nyarebe tana kweberereka, eki nyarebe akwanire, nekeene gekorete ng'aki? Bono abanto bare okong'a, na nyarebe nere ngwasareke omochiko ekiina ekio? Obe! Aye eki giakobuire motarachaka kogamba, oyio iga anachete nokwoma ogosomerwa. Na ime y'edini noo okorete gaki, ande iga togotera esegi nendoro. Tiga Ande oyomaene nabo atianete igo ng'a tiga torore. Alafu. Ase igo, amang'ana akaba amaya asare. Alafu. Inee! Ase ogokora igo tari rirorio okomanya inche? Ee. Nabo Omonene akwanire. Ee. Amaiso ao na enkoro yao nigo bire ne ribero ri'okonyora riaki, na ogoitera amanyinga 'omonto otari na komocha, Alafu. na na kwenaria obourereria na obotindi. Ase ayio, aya naro Omonene agoteba igoro ya Bono Yehoyakimu. Omonene ngokwana are Igoro y'abagaaka ekabira eyio bakona-kogendia ebinto bogeka. Mosinto o Yoshia, Ee. omoruoti bw'Abayuda. Alafu. Abanto tibakomorera. Abanto mbagokorera ekero orakwe. Na gokwana. Naende mbagokwana. Obe. Ore otwoma ominto. Momura ominto. Ee. Gose obe mosubati. Ore nyomenda ominto. Onde tari oramorere. Monto taiyo orakorere pi. Na gokwana. Naende monto taiyo orakwane. Obe! Naki arenge omuya. Obe! Naki arenge omonene. Gaki ng'aki akarenge omonene gaki omonto bw'eserekari. Gaki naki akarenge namari. Yaani monto oyio orakwane ng'a neri pi, agatiga barabori na kende nkiarenge agwo omoto atobeke monwe, eri nekero kwaretirwe obekire emesa igoro. Ere nigo aratindekwe buna etigere. Naende igo oratindekwe buna etigere. Egotindekwa. Egotindekwa. Nigo arakururwe. Igo orakururwe. Atugutwe isiko y'ebiita bia Yerusalemu. Otugutwe isiko y'ebiita bia Yerusalemu. Gwa. Gwa naende. Igo okoba moyo, naye kora amaya, tobasa gocha tiga narabori, ebunda erakwera para nerusiwu para eche gotindekwa nka, ng'aki gekoba? Rema nse abwo abwo omogano oyio okore ng'aki? Eng'ombe ere erakwera getii netindekwe abwo getii? Goika erigerigwe, tari inse abwo, ogekora ng'a tiga erusigwe riiyo, erinde chinyama echio chibutoranwe, nyeire gochia aaria. Lakini ebunda ere egoba ng'a rema abwo, beka oo, igo gokoba moyo, orende totindekwa buna ebunda, ekiagera enchera gwete nenkiri teri eya kawaida. Naende omanyete nacha ngakumi iga, abagambi aba bono bakorokwa abagaka, egento gioka gekobakora babe abariri, 7 verse 7 Ecclesiastes. Morandia isano ibere obungo bitano bibere, eki naki gioka gekoriria abagambi. Gegoteba ng'a, Ekeene, emoko nigo ekoonchora omonto omong'aini obe omo. Ekeene, emoko. Baria banga banene emoko ngento ki? Aa tiga, omanyete endamwamu yatoire ebuku, motagete naende nchake gosoma korwa endamwamu gocha? Emoko na egento omonto abwate. Emoko ngento ki? Omanyete emoko, endamwamu, ribero, amang'ana aywo iga are atato. Kera ring'ana rire kando, na eribetu ndire oo, igo ane. Bono emoko ninki? Okay, intwe na abasongo, togenderere, soma. Egochora tata, egocho nabo eririkire ring'ana eria ase ebuku yago, good. Emoko nigo egoonchora omonto omong'aini, obe omoriri. Riaki nigo rigosaria ebirengererio. Igo. Igo yaerire? Ee yaerire. Rigosaria ebirengererio? Ee, yaerire ira abwo. Eh. Eh. Igo, iga egento kegosaria abagambi, egento kegosaria ebirengererio osoa kogamba ekina buna atagete, na ekero airwe riaki. Na omonto onde bwensi otari kwanga riaki, goika atware obokong'u. Naki abare emechie emenge okorigereria ororo na chibesa nchiachete oo, lakini eke chiakorete ngekoreti ng'aki? Nkeiyo. Ekiagera oria ore komoa, iga are komoa okorera, oria onde ore kogamberwa otarenge na iyaki iga akarerire. Amariga aria akarerire ng'a yaa, ichaga egi akonyora na ege takonyora, na erigoro ntabwate naki kwang'unereria. Amariga aria tana gosira bosa pi! 56 verse 8 Psalms. 56 verse 8 Psalms. Omonene aete oko. Aratiga, nabo ebuku eyio erikire ng'a Omonene, Omonene, nabo erikire. Omonene. Eh rende, Aye inche ntete nomanyete. omonto osome egento kerikire. Omonene. Omonene. Aye nomanyete Aye okoong'anya nomanyete kwane. okoong'anya kwane. Nigo, nigo osa, osangereretie amariga ane. Nigo osangereretie amariga ane. Okayabeka ase egetono kiao. Okayabeka ase egetono kiao. Inee! Inee! Ayio onsi tarikiri ase ebuku Amang'ana ayio yao? tarikiri ase ebuku yao. Igo gokoba moyo, manya ng'a abanto okona-gokora kuruketi, abanto aba amariga abo bakona-korera tari gosira bosa, omoerio goika okenyore. Naende oinyore iga, Tori kona-gokora kora ebinto ng'a ekiagera nabana bao barache konyora amaakwa. Bana mbari gocha konyora amaakwa, ng'a oranyore amaakwa? Naye, igwa, 18 verse 1 to 4, Ezekiel. 18 verse 1 to 4, Ezekiel. 18, Ring'ana ri'Omonene. Asende naende. Rigacha asende naende. Rigantebia. Rigantebia. Ninki engencho y'omorabaro oyo? Ninki engencho y'omorabaro oyo? Okoiranererwa gokwanwa. Okoiranererwa gokwanwa. Ase ense y'Abaisraeli. Ase ense y'Abaisraeli. Ng'a abaise bariire amasabibu amabese. Amaroro. Amaroro. Na amaino abana babo. Amaino abana babo. Abeire nobokang'iti. Abeire nobokang'iti. Ng'a yaani omogaka okora egento, ng'a giacha kona kobwata abana, ng'a ninkaro, ninkaigwete. Alafu. Omonene Nyasae nigo agoteba iga. Bono baria barengereretie ng'a ekero arakore ogokora na abana barache kona-gochandeka, Omonene Nyasae nigo agoteba. Buna inche inde moyo. Buna Nyasae are moyo. Timokogenderera gokwana Morabaro oyio bono tokaiyo. Omorabaro oyo ase ense y'Abayuda. Eh, Abayuda naende. Obe y'Abaisraeli. Aye omong'ina oyo. Igo embe ekoraira. Naama! Naama! Emioyo y'abanto bonsi Emioyo y'abanto bonsi neyane. neyane. Korende koreng'ana buna Aye. omoyo o ise ore Koreng'ana buna omoyo o ise ore oyone. Boigo noyo bw'Omwana. Boigo noyo bw'Omwana. Ore oyone. Ore oyone. Omonto oyio ogokora ebibe. Omonto orakore ebibe. Nere orakwe. Nere orakwe. Haleluya. Oria okore ebibe, nonya mong'ina okarasete ense aa, osasete ng'ina biara, okoigwa ng'ina biara buna amatangaso akorwa umbu, ekero chingaki chiao naye chiraike igo orakumie ng'a ero bono. Nabo yaba iga, tokorakwa omanyete. Naye bakamura bagoika bagosomia ereseni. Ende ogochia gokwana ng'a baba onde taiyo ombwatekaneti, omong'ina oyomo obwate omotwe omwomo pa ogoteba ng'a omaete eke kera ki nkeri kwaye gokora nyoko biara. Naki eke omaete, naki eke bakoinyoirie igo okoinyorigwa tokorora bobe, korende mbobe bagokora, naende orakoremi ng'a mbobe bagokora, lakini okoinyoria ng'a eye neteni ogokora ng'aki? Igo buna omoyo bw'Omwana ore oyo Nyasae, naboigo oyogokora ebibe nere bweka orakwe. Igo monto mogaka gokoba moyo, tenda wema, fanya nini? Intwe oigwananete riria ng'a nonya noboremo ba baorokie, kera omonto amanye ense akorema, nonye ngwakurete otige esegi bwoo, igwa abagaka bande buna bagokwa. Yaani atarakwa akona kweroberi ng'a nabo arakwe, First Kings. Baruoti entang'ani ibere, kebungo ekemo mpaka bine, igo buna bagotebia abana babo, lakini abagaka bare ere akoganya, okira ki mh, okuke obisa, mpaka okwe pi, ebinto binde biasirera, omong'ina ocha konya gotebiwa ng'a ebinto mbire bikona gotangaswa ebenki karagende ang'o orore gose nonyore kiago ekiagera omogaka omino narenge ebenki yaye ntwagachire ebenki komo. Kera engaki y'ogokwa gwa Daudi yaigete ang'e. Kera engaki y'ogokwa gwa Daudi yaigete ang'e. Agachiika Sulemani omwana oye, Agachika akamotebia. Sulemani omwana oye, akamotebia. Inche nabeire ang'e kogenda Inche enchera buna eria. noche ase naikeire, nabeire ang'e kogenda enchera eria. Abanto bonsi b'ense Abanto bakogenda. bonsi b'ense bakogenda. Obe omokong'u. Bono obe omokong'u. Bweorokie. Bweorokie. Obe omonto oteneine boronge. Obe omonto oteneine boronge. Obwate onsi aya Omonene Nyasae oo. Bono aya Omonene Nyasae oo aragochike oyabwate onsi. Otare ase chinchera chiaye. Otare chinchera ase chinchera chiaye. Orende amachiiko aye. Orende amachiiko aye. Na emeroberi yaye yonsi. Na emeroberi yaye yonsi. Orende noborori bwaye. Orende noborori bwaye. Buna arikire ase amachiiko a Musa. Buna erikire ase amachiiko a Musa. Eri nario orasesenigwe ase kende Eri gionsi. nario orasesenigwe ase kende gionsi. Eki ogokora. Eki orakore. Naende onsi ase okogenda. Naende onsi ase okogenda, goika osesenigwe. Lakini abagaka ba rero tagokwana kende, tagotebia bana baye kende ng'aki, bono naye egeka kwakabeire abwo ase kwabeire bono ng'anya korwa oo inchwe ekanisa, barabwo oakire tigo ng'a bono rende nkore ki, bono rende nkore ki, naende boiso onde riria twaigwana ng'aki, abana bao obarangerie, batebie aya agochia kobanyora amatuko are bosio, batebie makusudi egekoba kebe. Lakini abagaka eki mbakonyara. Abagaka bande okira, buna goteba ng'a omomura oyo, omomura oyo tambwatekaneti, yakonya kobara baria batamobwatekaneti, bono natakobwatekani, onye kwabereire ang'e ngokwu ngokwu ore, ng'ai mogocha koumerana komache gokobwatekani? Ng'a egento achandekerete, na okobwatekaniwa, okobwatekaniwa, omanyete nonye mbagaka batanyeti mochokoro, mochokoro tagokorenda nyagetari. Yaani mochokoro tagotaka koigwa nonye ase ogokwana. Abagaka bande chisemi abachokoro babwate nechiabo, lakini abagaka bande abakora buna riria nkorabatebia, omogaka akomanya ng'a mbore ere nengerekero nabekeirwe aa na emondo, nabekeirwe na omogongo, naende ebichokoro ng'ai bikominyoka gochia naende biche kona gonsaba, reta eyarare egesago ekegima otumbe ororo, naende gagakoayerera taigokarina atari abagaka gaki mongoki na. Agokarina, agokabegera obokima, ogoteba, Ee bono naye tongeria, ee tongeria, ee. Gagochia gotongeria, karuta nse gasokia oromeme ore ase ase, gatama gochia mwa gatama gochia mwabo, ee naye na omokarakari ore, nore omokarakari maana, bono agokani gwasinya, nomana namokania Second Chronicles, Second Chronicles chapter 34 verse 1 and 2. Second Chronicles verse 34, ah, chapter 34 verse 1 and 2. Yosia nigo arenge nemiaka etano na etato. Yosia akaba nemiaka etano na etato. Ekero achagete kogamba. Ekero achagete kogamba. Na akagamba emiaka emerongo etato no etato nomo. Eh. Agwo Yerusalemu. Alafu. Agakora ayare amaronge ase amaiso 'Omonene. Ere agakora ayare amaronge ase amaiso 'Omonene. Akabwatia chinchera chionsi chia Daudi. Akabwatia chinchera chionsi chia Daudi. Sokoro yaye. Sokoro yaye. Taonchogete gochia ande onsi. Ere taonchogeti gochia ande onsi. Ensemo y'okoria gose. Ensemo y'okoria gose ey'okobee. Igo naye gokoba moyo, rangeria abachokoro, batebie ng'a abachokoro nimbwate amang'ana aya ngokwana. Bono abagaka abanchete abachokoro baria babwate kende. Baria mbarete esuti, barete enyimbo, abwo nabwo baranya koboria ng'aki bachokoro baria bono ng'ai bachia gochia, etuoni eria nagora mwabasamberete, abwo nabwo akonya koboria. Aba bande aba bataikonyara kende batanyare nonye na erigori ria egosi, barabwo mbari korokwa bachokoro. Ko bono egento ekemo buna emete na eke, abachokoro aba bataikonyara egosi, Imbanyare kona-gogoitana kona-kobuna sokoro rero ng'aki kwaboka, ekero oborwaire bogotuma nabwo bararangerie abanto ng'a sokoro osokirie oromeme. Ebi bikoreta esuti ebigokia esuti biakora biairana Mombasa, biareta esuti biakora biairana Nakuru biria mbikamanyeti buna okagendererete, naende gokwa bikobera Nakuru bicha gocha ekero okorusiwa mochari. Aba bakona gotoma tomuga aiga ekero enyangi yaye egendererete, mbarabi. Aba batari konyara nonye na egoti, ebi bitachete ense ebi nabio bibwati chinko. Omanyete ekero Nyasaye aroche ng'a bake tiga barikwe, na bake mbarikwa, esababu yakorete ng'aki? Bang'ina riria ntwaigwananete ng'a gokwanyanyire engoko, motome eswenta, keuno nkere, keuno nkemobwate obokendu tiga aye nachia kobeka eswe egere chinsa agochia korigia eswenta oo, ekero agokoyenyora anyore bwebire, ende tabasa koirana gocha. Oinyore bono ng'a na ekero oragani komotoma, oria na omwoge kogoetania, riria okonya korangeria, iga agoita ng'a ooh, toma engoko yago. Agoitaba ng'ora igo, ogotebia toma erongori yago. Aye erio ogendererete gwetunga, igo okate ng'a oyio na omwana gwakorete bo, omanyete mwana tari kweba gento. Naende riria okwete okoigwa bagoteba naki, agokorara egento arenge omuya, kabekire endagera riko, yagogotoma. Egento arenge omuya gatagete gogotoma, na riria okoraria endagera yaye, yakobeka amaguta. Lakini oyo tari gogotoma, nomosianya, yateba ng'a amarende bono okwanda ama kwamanya gocha, ng'a arakoborie buna akorama nomanyete buna akorama? Oramotebi ng'a ng'aki akorama iga akoroka omorogi gose ng'aki akorama erinde omana gocha. Obokora kore obonge obonge, igo gokoba omogaka anche abachukuru. Abachukuru tiga batiringe ebinto biago. Bagoicha iga babuna sokoro ntange ebirore, ntang'u nainche ndabeka, kare ere nki ebirore biagunse. Naende kare nagachi gateba, ebirore bia sokoro biakera nse biabuneeka. Riria batebire, ise oicha ng'aki, naki naigwete mochokoro acha ng'a ebirore biakerete nse. Eh eh, agachiete kobwata ako gakong'ereri bikagwa, nonya na okorora tindochi gose nkorora bire. Omonto egento eke kegoaka buya, naire amatuko abere gotakogorera ebirore. Kei, ebirore bikorenta obosani, biareta obosani. Bono kong'a inche nkobera mwa sokoro, inche nkorara na sokoro, bono ebigaka binde igo bikorara buna chinturubu. Agoteba ng'a bokosieka esokoro bono ngokora ande ki? Nkogenda ande, akorara bweka. Bono nonye ekero agocha gokwa tamanyiri, iga arache gotokerwa, chingi chioka chitangase ng'a sokoro moino aye iga, bomoyo mbokoreti ng'aki? Sokoro anche abachokoro menya na abachokoro bakobangusera ebikoroto, bagosiberia chianga. Abagaka mbare omanyete, okomorangeria, bono eki na ekiabarisia kerakio, ase kegokora gochia ekebungo ekio, eki na ekiabarisia. Abarisia gokogenda ekina ase gwachikwa. Aye tiga nkebe egiya ekanisa, tiga kebe nonya na egiya ekenyoro, tiga ke ekina. Isana naye amasikani mara kabere. Omonto ogoisana amasikani ara kabere, noyo ogotegerera omanye konacha. Omonto ogoisana amasikani ara kabere, noyo oko yaani otabwati ubaguzi, ogokwana mogaso igoro. Bararia okonya gokwana gochia moino, First Timothy chapter 5 verse 17. Gotirimboka. Timotheo entang'ani isano ebungo ikomi na saba, eki nekiabarisia. Abagaka, egochaka igo, inwe gochia aa mwatiga gosoma bono mwansa korika. Abagaka abakogamba buya, babarirwe ng'a mbagwenerete amasikani ara kabere. Kobua mono abarisia, abwo bagokora emeremo y'okorandia. Yes, ache abe mokamomura osomete, na ache abe mokamomura ogotura chibesa, nere Central Bank, lakini ase amagoso are, iga agoteba ng'a baba omwana one, aro namagoso pi, nagokaniri. Tari oyokobuna rende inche ntebe amagoso ng'a nakare Central Bank, chibesa chirui. Tari omogaka orengerereti chibesa, omogaka orengerereti ng'a amagoso ng'ai arenge, toroke amagoso amagoso. Igo gwakora gosoma? Inche nateba 17 gotirimboka baba, mariko agoteba, eh. Alafu. Eh. Tibwancha ogosoerwa igoro y'omogaka, otatiga ase amang'ana abarori babere, gose batato. Bono omogaka, abwo bagokora ebibe, obatogonyere ase amasio y'abanto bonsi, erinde abande bairoke. Bamanye ng'a omogaka oria ere onye kwamorangeria. Otegerereke ase ore bobe yagogotebia mogaso igoro. Alafu naende naende pa naende Timotheo ngochikwa are ase obosio bwa Nyasaye, na obwa abamalaika, eh, abachore. Bono bwata amang'ana ayio araria aya, tonacha ring'ana ritang'ani otarakora ki? Otararimanya buna rire. Tokora ing'ana rinde rionsi ase ogwanchereria. Igwa. Eh, naende gwachire abwo. Okay, tegerera esaidi eye, tegerera neye, yaani omonto takoeresa atarachia na atabokia, na oyonde aerese korwa omoino amagocha kwamanya ng'a ayio aro namagoso inche rende nyigwete ekina igo kiegambete, ekina nkiegamba ensemo eyemo, buna riria kwaigwete, buna kwamanyete, ekina kiegambe chinsemo irenga? Ee bono. Yaani omonto ategererete iga, aye egasi yago okonya konoti ng'a otebire gento gete otebire gento gete, naye eresa, nere motegerere, nere rika chipointi chiaye, bono gokoboria amaswali, boria amaswali are equal, equal bono ki? Eeh, buna koreng'ana gwategerera, ekero gwategerera, ekebugu kere na ebire kia emereng'ani kegoteba ng'a, tobaisa konacha tobaisa gotegerera omonto oyomo onache ekina. Aye buna kwaigwa, ere nagotebie ng'a kebe eyio ekanisa, kebe eyio ense, kebe aye kebe nonye omotureti. Aye tegerera aerese kabisa, bono okomoboria, okomoboria aria ase aeresa. Omonto onde bono oika aria ase ekina osundoka, oika aria ase ekina, ona gotagategerera matagataga, okoigwa ng'a iga abwo epoint yakwanirwe osoka na esimi, ng'a egere ogocha gocha ache goteba ng'a okorora ng'a eki emwakwana ri. Gosoka nesimi, omanyete lakini naye ore bobe, ase ekina tori gosoka na simi, ase ekina igo okorimia esimi, erinde obere buna ekina kegochaka mpaka ekina buna gekogora ng'aki? Bono omanyete abanto bagoteba ng'a ekina kiaye takona korangeria abarisia, kiagera abarisia mbakonyara gokegamba, aye rangeria nonya mbaba community policing korwa maate naende reta abarebi, abarebi babuche oo, nari kerabe. Bono naye gokoba moyo. Tenena namagoro abere, naende tiga ekenyoro gekomanye igo ng'aki oria ee, nonya na ekero okwete, abana bao bagoteba ng'a tata ominto okure, ere mang'ana ya okona kogenda genda buna eng'iti egosoa gochia engoro ime ere takorete ng'aki. Yaani nonya na abana bakomanyete ng'a tata ee, gwakora igo ee, ee gaki you have a case to answer. Tari ng'a tata ee, aa tata nere. Tata nere, yaani tata nere, yaani abana bakomaete ng'a aye ne chingichi igosongererete, nonya ne chingichi kogwerete amaiso tokonyara goturia. Tiga bamanye ng'a tata ee, ekio inchera teiyo. Nonya mpaka abamura tiga bakomanya ng'a tata ere, nabo araakere inse esimi gochi bwoye, korera, igo nakoete eng'ombe etaigotwomoka ang'e eye egontwoma. Erinde bairoke ng'a yaya, tata ere nomosimamo. Bono tata abange, abang'ina bakoba tune, omotebi omogaka, aye gokogamba egento kwamanya buna okoneberia, ekiagera bono buna oyo ore maate agotatoa natoa kende, oyo ore maate aa, nki okonya gotegerera amang'ana aya, aye beka ebirengererio biaaa ase kemunto, Gwategerera kemunto buya, naende kemunto gakonya gokwana iga aye noigwe ng'a nagosete kwamanya mono okonachera kemunto, ekiagera pasipo kemunto ntokonyora nonya nomonyo. Omogaka oro agoicha ase ng'a omwana obo neresa. Mwana oro ochaka ng'a aye arenge, aa nimo agatategerereti kende naende taigweti kende ekiagera natebigwe ase are gotegerera. Oria oeresa rioka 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 buna echeberete egosokia amasakara, okora. Basi bono kiaba ng'a kemonto bono nayeresa, riaria omogaka korwa ogoteba ng'a igo ntagete okoeresa nkorika. Bono kemonto ere yakoeresa okorika, lakini oyo waa echeberete egosokia amasakara. Omanyete nonya koirena igoro bweka, omoerio egento nkere keraki getatageti besa, getagete omonto individual, oyo nyabesa bono taiyo. Bono oyo okware kone oyo oyo okogambera buna otagete, nere oteneine oo, buna bono omonto bwe chibesa ochire Nairobi, orachikiche ang'e orakure. Ng'o okure? Obwe chibesa okorwa Nairobi akure gose noyo bosa? Eh, aa nintagete naye gokorwa omanye ng'a kani, egento nkere getatageti besa, getagete omonto bene. Omonto bosa, omonto. Nabatebirie ng'a abanto aba babwate chibesa, egento batabwati na emioyo emiya, mbakoragera na monto otai otechogeti abagaka, abanto babwate chibesa you round off to the nearest ten. Aka gatabwati chibesa karakwo rende, igo agoteba ng'a bono rende nkore ki goteka obo kogosanka oikomenwa, bono tiga mbaa. Aka nakwo karakorende nonye nyagitari, mwana koreta chirie korende omonto nyagitari? Lakini ekio omaete mbana gokerora. Iga egocha yabori naki? Ng'aki abokire? Ng'aki abanyagitari bateba? Enda endagera eria twagorete orire? Eh, bono tiga tiga arabe igo, tiga ndarasoka naende ngoaka nde esimi imanye. Ere osoka, ochia komanya na esimi. Lakini akanyagesabu bosa noo kanamererete, oroka, kamobangusa, kamoa endagera, naende nabo bakoriera aa, ekiagera karakwo rende nkabwati bono goika gatware omoyo omuya. Igo bweng'ainete, rituko ngoika riria nyaka nyakamoyo muya akwo na karakwo, kagoteba ng'a yaya, enchera nabere atanwa ki igo narosa, nonde nere tiga arakore ng'ai? Omanyete monto taiyo okogenda. Buna gakanire igo, naki goka kare gocha kogenda, oroche buna okonya korigerigwa omonto ogocha gochia gokorenda omanye koirwa nyagetari, oborwaire mbomanyete amang'ana ayio? Tori goika geita osire oo, basi manya bono ng'aki ebinto mbiri bitatageti chibesa, nonye nkwana chiria ekina ase eng'encho ye chibesa, inyora ng'a na moino aye iga, besa nchikoreti ng'aki? Nchitakeiri. Lakini nabatebirie ng'aki, gatokona koburugerwa ne ring'ana ria Nyasae, tiga ritokonye, ritosukie, erinde gokona komenya ase obogima obo, omanye ng'a bwango mono ense eye ngokora ere ng'aki? Omanyete nabo okoba moyo emiaka emenge lakini ochandeke. 11 verse 8 Ecclesiastes 11 verse 8 Ecclesiastes Ecclesiastes na omorandia. Gegoteba ng'a omonto karagenderere koba, omonto karagenderere koba moyo. Omonto karagenderere koba moyo. Ase engaki y'emiaka emenge. Ase engaki y'emiaka emenge. Tiga agokere engaki eyio yonsi. Ere tiga agokere engaki eyio yonsi ekiagera omenyire emiaka goetania abanto bande buna batamenyete. Korende goika inyore ng'a Bono ore inyore iga. amatuko 'omosunte nabe amange Amatuko mono. 'omosunte bono iga arabe amange mono. Onsi aya agochia gocha nigo are bosa. Onsi aya agochia gocha iga are bosa. Igo gokona koba moyo, manya ng'a amatuko ayio kwaerwe kwamenyire amange, manya ng'a nomosunte bono ore omonene mono kobua. Oro onye omosunte ore omonene mono, eariganie. Naki nasomerete igoro ng'aki, omonto okoragereria abaibori, etaya yaye iga ekorimigwa ekero omosunte ochire. Bono naye gokoba moyo, eariganie chochote chaweza kufanya nini? Chaweza kutokea, erinde nonya ngwakure, naye otige ring'ana rigiya. Aye nabo okoba omogaka ore okwo totindekwa na amasikani. Abanto barore ng'a nonde igo, onde igo okwa, ekiagera ngwechogete, ekiagera ekero okorigererigwa ebinto gwagakorire, omanyete Yona, Yona kare ase emeri, agakaransete nyaro, abande buna bakonya gochandeka igoro aye ere iga aigwete, buna akorigigwa, yagoteba ng'a eki kera ki inche. Inki bono ndache nyagochandekera? Inwe bono ng'aki oira ogokora mbwate inwe beka gochia aria. Agakaga ng'a negosori, baria bakabwata abana bakorantereria ng'a sia sia siangaka, bakaruta gochia aria. Kani, Omonene ochikire enswe, omanyete nonye naye nkorutwa ore, otabangeti, Omonene ochikire enswe aria, ekamomera. Yona akaaranda y'enswe, abang'ina ba ba kare bare gotera, Nki kware koria, Yona, enda y'enswe, Yona, amatuko atato, Yona, enda y'enswe, Bare kobuna nki kware koria, nonya naye, abanto mbabori ng'a nki bono akare koria moino abwo ase akegachete, nki bono akare koria moino abwo ase atimogete, ekiagera gwasinyire. Egetigarete nogokorusia obwato ime, erinde otugutwe nyancha. Nyancha aria ase okare moino aria ase okare konya korera, Nyasae arore amaabera onde ogotirimboka, aigwe gokona koruma nyomba, abete ekuete ng'a omogaka osokirie amasombo gokwa, ekiagera agwo gwatami buna obw'amaemba botari keriero. Oyogo omogaka ore buo, nayancherana, naende abagaka mbare bagoika onya kweng'aina ng'aina ng'a bono agokora omoyo omobe, ng'a erinde abanto bamwoboe. Omogaka nokora omoyo omobe aye gento nkeiyo kerabe tiga ngokaneria. Lakini omong'ina akore omoyo omobe, okobwamura bakobuna bono gaki mama, nki bono gekomori, sister otagocha okwane na mama gaki, inchuo gaki, yaani sister agosororwa ache gokwana nang'o. Lakini aye, aye, igo gekoba ng'a omaete, tatoinyori korwa ase twakorire ng'aki? Bono takona gokora omoyo omobe, takona gokora omoyo omobe, aye keria giacha. Ekeri giatebwa, bori kio abarende kiare koba iga, kiare koba buya rende nainwe buna mwakorire ng'aki, onye gokonya komina-mina buna obwato, ngokumia ore saa kumi etaraika, Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Chenu Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho.